Düzüntücülük işleri Todur Zanet adına liţeyindä geçirilerlär, bakmayarak suuk havalara. Yaamur engel etmedi bruşçatkanın koyulmasına. Liţeyin başı Mariya Çibanova nışannadı, ani enilenmiş meydannar vereceklär kolaylık geçirmää burada yortuları hem uşaklara taa raat dinnenmää. Bizim liţeyin aulu enilener. Şükür ederiz primariyayı hem bizim Gagauziyayı, ani bu proekt çıkacek üzä bizim liţeyimizdä. Da uşaklar da seviner, hepsicii uçitellär dä seviner bu proektä. Bozuk asfalt hem kuyular gezmäk yolcazlarında geeridä şansora kaldılar, nışannadı küüyün başı Mihail Eser. Biz tertipleriz bu bizim okulun aulçini, zerä 45 yıl geeri burayı nicä çıkıldı. Ozamandan beeri burada yapılmadı dışında bişeycik, savaştılar içindä yapmaa, olsun sıcak uşaklara, üürenicilerä dä, üüredicilerä dä. Ama şindi uje vakıt geldi, ani lääzım dışansını da tertipleyim, gözäl olsun, ani uşaklar çeksin burayı gelmää, geldiinä dä burada kösteklenmesinnär, sakatlanmasınnar. Gelän yıla liţey öndercilii plannêêr kurumda elektrik provodlarını da diiştirmää. Elektrik provodları Varvara Topal adına liţeyindä dä diişerlär. İşlär lääzımnı istediklerä görä yapılêrlar. Çibanov adına liţeyin diişilmeklerini uşaklar şansora etiştirdilär notalamaa. Burada yaptılar çok gözäl işlär. Koydular bruşçatka, buz kilimleri koydular. Yapêrlar bizim ploşçadkayı ii. İlerdän top uçardı buradan. Pek ii yaptılar. Saa ol. Saa ol, kim bunu yaptı. Büün bizim şkola oldu gözäl. Şkola pek gözäl, bän beenerim gelmää buraya. Мне очень всё нравится, особенно... Pek sevdim. Stadionu pek gözäl yaptılar. Eni setka koydular. И новую сетку поставили, мне очень понравилось. Erli bücettän üç üürenmä kurumuna düzüntücülük işleri geçirmää deyni 1 milion leydän zeedä verildi. Primar nışannadı, ani bölä proektlär yardım ederlär infrastruktura uurunu ilerletmää. 486 bin ley bu okula verildi. 410 bin verildi ki okul Çibanovun adına, Varvara Topalın adına da 200 bizdän, 389 da regionun bücetindän. Primar nışannadı, ani bu diişilmeklär yardım ederlär kurmaa üürenmä kurumnarında ii koşulları uşaklara deyni.